Get the point. Take a step forward. Omuhanjwa omotegere nande na irani ego chichasori. Ilietaliane Pastor Nyang'ate Jr. Kuruase kanisa ya Makongeni SDA Church Nairobi. Nigonde associate pastor usoma konyo pastor. Abana banyashaye tima nyetigo se kwanya korengera linga mbinto kibigo cha byasalia ebintu asobugima bwaito. Umaite nabora kwane gento omweri gesalie. Nabora achake gukwane gento byabantu bagotenga ase aikere tigerabo. Nabore yake perfume obwo gochiore gotioka buyaso montaho tenkieke kuyaka achake kuruka. Onari nsome kebunge kemoiga gochicha sore unatomenya tasobugimo bubwezi. Onye bintu mbire togane tineri nganalia Nyasaye tasobugimo bwitu na Kristo. Egetabu kia Ecclesiastes muhubiri omorandia ikomi ekebungo kia yegetangani. Morandia ikomi ekebungo kia yegetangani. Tosabe tatumia yenteke masobugima bwitu na bagego sabyo bugima bwitu bwo Kristo boerepi. Tuaberoto chenoto echinguru cyoko bwabire cha setore tato imokereri gugoro na kogo sabase chinguru cha Yesu Kristo yoromobori yitu. Amen. Biblia gayo tabanga dead flies will cause even a bottle of perfume to stink. Yes, a small mistake can outweigh much wisdom and honor. Nganonya ni chinki chikwete abachikogera echuba ebwate amanukata mayago tioka buya achake gutioka bubi. Manamanya saa ebintu mbire tokwalao asobugima bwaito ebikebike byasalia. Bona munabasaye baito tiganda kwanira abasaye baito. Kwanyoro musaye wakini gubuyasi chikanisa chaito gore buya imeye kanisa. Kwamenya kurwa kwa exposed kogende college go say university. Kwamenya goika wacha kagonchoro bogima. Don't change your lifestyle. Be the same person vile ulivyokuwa katika nyumbani. Kabe umontoriole the same person yabana banyasa. Kwamenya konyoralia asore egente kemogioka kiago sarerio bogima asobogima bwao bwonsi. Gosigwaso we soya asogo chaka konywa marwa chisabu chimwe. Ama ene pikwanywa marwa bakomo eri wasira pi egente kemogioka kiago sarerio bogima. Gosikwa imuka ngabono kwage chiwe. Oyo minogo koreiro bobo yimwari ngenera asobwa nchani. Gosase ase relationship kwamenya kuimuka kwamongenta kwa wasiwechera forever. Egenteke asobugima bwo Kristo nabeko nyarekana abana banyashaye nga enda mwamu nabego salia nonye no gotioko kuya mate Biblia ke gotebanga we are the aroma of Jesus Christ. Aroma nabonko yetebanga it's about forgiveness of Jesus Christ. Is about forgiveness okwaberwa kwa Yesu Kristo abana banyasa. Igonge kerago tebanga the dead flies chingi chikwete na bochigo salie perfume mwengia nga egento gekoro kwobonyaka na bogego salia the forgiveness of Jesus Christ in the life of a Christian. Bana banyasa chingi chikwete nebibe ebitomenye tamo na birobyo asetori ama NP bihageri obo Kristo boitoko bogotioka habarandia ebibe bihageri obo Kristo boitoko bogotioka nonye nukurwanira ko tukurwanira kurandia matanga otukurwanira nonye nichikanisa intuto tinge tabanto chisegi chindamwa mugo chirime yaita abana banyasha inde nabarandia tukurandiringa na yanyasha intuto gokora chikampeni botukona mubazo. Then where is the spirit of God when we are choosing leaders? Ekeroge ndeta se chikampeni haba Kristo baitutora se chikanisa ebibe bitogo kora na bichingi chikwete chiatyo kiryobo Kristo baito the sweet aroma of Jesus Christ in us. Ono tiyo abana banyasha ogotyoka koreme yahito ogo etabanto ogotyoka muna une chokora yabeira se town
ekere gwita mahene na bokoigwo gotioka okukore igonga na intwe ekero tugwita ase Nyasaye na bogotioka okukore. Imagine bono muna tori meyechi kanisa goro moteri omuya hakini asenge ncho yobonyaka gogotioka bobe goro morandi omuya hakini asenge ncho yenda mwamu gogotioka bobe igoro modiko no modikonesi omuya hakini asenge ncho yebibe birasobogima bwaito ogotioka gokoro okubi tochichase yesa tuaveri harusho gotioka gotawenerati so that we may become the original sweet aroma of Jesus Christ. Hano manyagoteba go chinsenganake. Yes, a small mistake can outweigh the wisdom and the honor. Nahora atene no kwane abantu bakwangira ni misi na milene. Ekiagara bauta ndochi konyo muntu otari mongai. Ndocho muntu no muri. Bara banyasa igonga tokea ni amangana ya togo kwane. Tokwana mangana ya kwagacha na koimokereria Kristo igoro na kongusa bange gochicha ase ekanisa ya Nyasaye. Kwa manyakonyaranga ni ntwa barise tori meye kanisa tugo kwana abasaye bobe tuko bakwana kurumutu bobe abasaye batamire kurwa ase meye chikanisa habarande twaseri yabasaye kurumeye chikanisa ni nduto ko bakwana bobe titori ko bahari bagari ogokora emirimo ya Nyasaye meye kanisa titori ko bahari bagandonsi nonya emitambo hintu abagaka tutenenerete bintu binde bigokoru nintu abagaka inki abasaye barakora emeye chikanisa ira babona COVID-19 na inde yairanire mumanye gosiekeru bari mu bwate 40 years moberenka abasaba mbakora ekanisa eturasieke chikanisa tokene abana banyasa yonga the mistake you can do nabakabo mu Kristo muya abantu bagwanchete bwerendete kurwa sobonyaka lakini yegenteke mokegusariya sobogima bwa na kinare kogosorora se chinse chigontegerete na ndondigerete omwana Nyasa egentegeke ngetwatana namo na Nyasa egentegeke ngegwatana na nobuya bwa Nyasa ngakiyare ko babuyari tukaseri tuko tomugaramere tata Yesu Kristo onchoreri obugima bwaito Yesu gochicha togende ngotumuka barenga banje tenga let Christ make me the sweet aroma elinde ndandie na ndentwaro gotioka okuya abange bakomanye Yesu Kristo bachiche togende ngotumuka tiga tokoro gusaba tato muya temanye tio yulingana iriria kunire korendo riria kunire na hande buherure asenge ncho yoko gotunya na Yesu Kristo ikira ni chira chiao chia burungi buchasa ons tiga kore kikiagera kwa mwene endra koba monaintwe utorendo twaga tubuye bwa abororekane na kusaba twasabiri gweterase chingu cha Yesu Kristo yero mopolito amen yo mintone mbuya moniki agero genta kubwatia Pastor Nyang'ate aiga ase channel yekurkunga Get the Point, make a step forward. Subscribe, share and also drop a comment. Elinde togendere go spread ringana ria Nyasaye bunetakiri. Ani jena boko mbwati ase YouTube Pastor Nyang'ate Junior na hayogendere go kina kemuika. Nyasaye go seseni, Nyasaye kurende ande wikatumira namo nani. Buya mono asogontegere. Get the point. Take a step forward.